Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Julai 2026, Mongolbar. RNN Rohingya Newsor torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Bangladecor muhajiri Rohingya kemor mazé 13 lak foijjonto Rohingya ókkolore saisita goredde, zimma ada goredde, Tripal RCr torfóttu gotá hailla ekkán boyan diyé. Tripal RCr chairman Mistor Mizanur Rahmane ehón soledde Rohingya koumor dec duniyar hálot ar Bangladecor rifuji kemor hálot ar Arkanor hálot iín beggúnore loiyaré foila hoiyé dé, ehón Rohingya koumor hálot din bodin hóraf ór ar duniyar alomi towajju yó ar dhila bodoli zargói. Tripal RCr report mutabek fottí haftar mazé 50 zonottú 60 zon foijjonto Rohingya ókkol Bangladecor mazé Arkanottú aiyér. Ehón Rohingya koumoré Bangladecor BNP hókumote sóli faribó né, yá tarikor mazé ekkán cúpaiya hotá asé dé Bangladecor zibá foreign ministry policy asé ar insáni hókkor challenging yián ekkán bodda hissá. Yar baade ehón dec duniyar hálot ziín Middle East or mazé aró oinno oinno Ukrainot zaga ókkolor mazé hálot ókkol nuwa nuwa foida ór, ehón duniyar towajju híkka ógiyé goi ar híkka modot sodot ór. Rohingyar eto boro uggúa koumor dhaiyore solaibálla bóliyaré dinottú dine muckil ókkol foida ór ar duniyar towajju yó hom ói zargói, yiánolla beci beci sintat asé dé yiánoré hoiyé. Aró gelde 2 bosóror bútore 2 lak foijjonto Rohingya ókkol nuwa gorí Bangladecor mazé aiccé, ar fottí bosór 30-35 házar foijjonto Rohingyattu gura fuain ókkol ór, iín beggún loiyaré boçiyaré 2017t aiccé dé híyattu aró oddók oddók ehón boçí giyé goi. Dinottú dine becódda asé, Rohingyar bútore fottí dinna lagedde zoruriyat iín baade yó thaime thaime faní uçí, oin dóri, dhoilla bodhoilla musibot ókkol óiyaré manúic ókkol beca beci nuksan ó ar maincóttu fottí dinna lagedde yáttu aró zorurot aró fori zagói. Iín beggúnoré loiyaré ek dhilla musibot ar dhákottu loiyaré ziín taalim asé, endilla sehétor, dabai ocútor mamala asé, aró oinno oinno mosola ókkol asé, zendilla maincóttu uggúa insán hísafe hámica ziyót zai híyan mazé fúañti gorá foré dé híin, íinor mazé yó ehón endilla hálot ógiyé goi dé. Íinoré behétorottú behétor óibolla bóliyaré kucíc gorí purugaram banailé ar dhákottu aiyaré yíanor mazé yó dode ziyán komzuri asé yían ói zagói. Lagedde hédun modot sodot nofoóne. Ar ziín ehón nojuwan fuain ókkol kemor mazé Rohingya ókkol asé, ítarar behétorottú behétor hálotoré banaibálla bóliyaré UN or torfóttu dhoilla bodhoilla NGO, INGO ókkol asé, íine yó ehón modot sodot agor dóilla nogorér, gorí nofarér. Yíanolla bóliyaré ehón muhajiri Rohingya kemor mazé asé dé nuwa nosol juwan fuain ókkolor dilor mazé mayusi ar ítarattú perecani aigiyé goi. Aró ziín Bangladecor local community ókkol asé, endilla social service ókkol goré dé, modot sodot goré dé dhai ókkol asé, zendilla 2017r mazé goijjíl. Ehón ítararó aza, ítararó maincóre modot sodot gorá homi giyé goi, ebbere nuaiyé. Iín óiye dé eçé kemor mazé soledde hálot. Yar baade Arkanor mazé ehón Bormar military loi Mog bagi loiyaré lagatar lorai ókkol gorát asé. E lorair zoriya ódde Rohingyar mamala hál óibo, aró din bodin boçódde asé, din bodin hóraf ódde asé, zendilla fottí din manúic ókkol héçe bordac gorí nofarí Bangladecót aizargói. Aró Mog bagir hátor mazé takriban 90 percent foijjonto zaga kobza, ar Mog bagiye Rohingya ókkolore lagatar zulum, kotole am gorát asé. Íinoré muúntu rakíyaré Rohingyar wapesir mamala yó honóttor mazé ekkán behétorottú behétor hál noór. Yar baade Bormar mazé elekcon ói baade Bormar military yó Rohingyar mamala yiánoré hondilla hál goríbo, yiánolla bóliyaré Bangladecór govormente ar Bangladecór mazé asé dé boro boro policy maker ókkol ar hás goríyaré dec duniyar mazé asé dé boro boro universityr professor ókkol, héçe bútore Oxford Universityr uggúa professore hás gorí Rohingyar mamala hál goríbar mutallek bicí dhoilla policy ókkol diyé dé héçe. Ehón zibá Bangladecór hókumote Ruáingar mutallek Bormar hókumot loi ar Arkanot asé dé Mok loiyaré hotá hoibálla bóliyaré uggúa polóusi loiyé, íbar mazé ham gorí zaibálla bóliyaré Bangladecór raza Tarikur Rahmane mustokil uggúa 11 zoinna komiti banaiyé, íbar kiyadot íbaye nize zimmadari goríbou. Yar age yó endila Ogostor mazé mustokil uggúa UN or dec duniyar towajjulla Koksbazaror mazé Ruáingar mamilare Dhaktor Yunus hókumote uggúa bodda konfarens goijjíl, mogor bála betor notija no niyole. Yar baade ehón BNP hókumotor road map 1970 mazé zeéñtte Bormáttu rifuzi boni Bangladecót Ruáinga ókkol aiccé, hítarar wafesir mamila zendila gorí goijjé, héndila ódode 1990 mazé zendila gorí goijjé, dinú thaim BNP hókumotor douror mazé. Yíanoré muúntu rakí ehón endila solla mocwara ókkol loi ar dhai zibá mutaayim goijjé, dakhili khariji iín uzir ókkol asé dé híin loi foijjonto solla mocwara loi, aró UN dec duniya loi foijjonto solla mocwara gorí Ruáingar mamila keéngoríyaré hál óibo dé, ar ehón Bormar mazé Ruáinga ókkol zaibo dé zaga ziyán Arkan asé, yían beci issá Mok bagir hátor mazé kontrol. Ehón Mok bagir mamila ar Bormar mamila yíanoré muúntu rakíyaré ekkán behétor hál niyalaibálla bóliyaré tará solla mocorat mehénnot gorát asé hén hoiyó, hoiyé dé asé. Aró bicí hotá ókkol boyanor mazé hoiyé. Boyan íbaré dhákottu nozor di buzíyaré sailé bicí dhoilla hálat ókkol foida ó, hás gorí Ruáingalla bóliyaré muúmor mustakbel ó behétor noó dé héndilla ekkán hálot dahá zar. Mogor Allar uore ummid rakí beggúlune Allaye behétor noó dé hálotoré behétor banai fare. Mogor onorara Ruáinga koum beggúlunor Allar hañsé ruju ói dua gorí ar nizoré nize esla gorí. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Arkan adde Bangladecór Mongdur elakar ar Teknaf elakar bordarottú aró tinzon Bormar hókumotor fulic adde fouc accíl kanuni, ziín Mok bagir hátor mazé etodin foijjonto kobza accíl, ítara Mok bagittú sur gorí dáiyaré Bangladecót bordar koros gorí dáiye edde thaimor mazé Bangladecór BGB ye ítararé gireftar goijjé. Ítararé fusár asár loi edde thaimor mazé ítara ekzon Bormat militarit accíl ar duizon fulicot, ítararé Mok bagiye bondi gorí raikkíl, Mok bagittú sur gorí dáiyaré Bangladecót farar óiye dé. Ziyán mamela Teknaf elakar mazé ehón foijjonto Bangladecór BGB ye ítararé bordarot diutir thaimor mazé gireftar goijjé. Yar baade Teknaf fulic esteconor mazé taráre háwala gorí diyé. Yar baade ítarattú fusár asár loiyaré tarálla ki kanuni karwai gorá za dé, taráre mukammal tahkik goríyaré ítara waki hondilla manúic dé íinoré yó hóbor zanaibó dé yían reportottú faa giyé. Baade arekkán Ruáinga samaji zoruri hóbor. Ehón dec duniyat soledde hálat loiyaré hás gorí Bormar polósi siyasir mazé ar Arkanor polósi siyasir mazé hodún hálat ókkol ziín tobdil óiyaré yar age eddilla accíl, ehón ar eddilla óizar goi, iínor uore hámaka Ruáinga koumor samaji zimmadari bái boinain beggúnottú gour fikir gorón sa. Foila ek lombor óilde duniyar intarnecenal siyasi polósir mamela mazé ze honó zagat zaile Ruáingaye kamiyabi fai zaito goi. Kiyólla yíanor mazé Amerikar tawajju Ruáingar loiyaré accíl. Ze honó siyasi polósi ar Ruáingar mamela mazé Amerikaye honó maincóre mouka nodito, fottí zonoré Ruáingar loi mocwara goríyaré, Ruáingar loi age ettefak ógoi hén hoiyaré, Bormar hókumotor ók, Bormar siyasi parti ókkolor ók, Bormar revolucon hátiyaror dhai ola ókkolor ók, beggúlunore ekkán juab dito. Motolob, Ruáingar himayotor mazé Amerikar govorment ar UN dec duniyai iín accíl. Ehón aste aste yían bodoliyaré, ehón yíanoré bodoli ar eddilla hálot óizar goi. Hétolla siyasi polósi mamela iín hámica eddilla notáke, dine dine, woktoye woktoye endilla bodoli zagoi. Ehón ziyán Amerikar siyasi polósir hálat dahá zar, yían beci issáttu beci issá e Arkanot asé dé zalem Nazi Mok bagir himayotor mazé Amerikar endilla kissú dhai ókkole ar kissú endilla hás goríyaré Amerikar mazé asé dé ziba Mok komiuniti asé, Mok zati hítara lobi gorónor zoriya yían mutawajju gorá faijjé, ikká ruju gorá faijjé. Ziyán yar age endilla kissú Ruáingar lidar ektivis ókkole mehénnot goríyaré Amerikare 24 gónta Ruáingar mamelar uore ruju gorái rakí faijjíl, mogor ehón aste aste bodoliyaré Mok bagir himayotor mazé aizar goi. Ar edda hottú goto hoddin age Bangladecór bodda bodda midiya ókkolot ar dec duniyar midiya ókkolor mazé ekkán hóbor niyóillil, Amerikar uggúa militari zibáye thílin de, thílin maistor, endilla uggúa militari Arkanot zaiyaré Mog bagiré thílin diyaré wafes aibár cómot de Indiyar mazé dóra háiye, viza sára ze honó pasport sára surka lain loiyaré zaiyaré. E hóbor híyan baade lotiyaré hálat hodún endilla dahá zadde, hás goríyaré Yurupiyan ar Amerika ehón aste aste Mog bagir uzu ar Bormat asé de bagi ókkolor uzu towajju ói zargói. Ze cissán yar age Ruáingar ektivist lidar ókkole lobi goríyaré ojudor mazé raikkíl, ehón yían ekkán bodda komzuri. Hámica Ruáinga somajor mazé endilla hodún manúic asé ze honó woktor mazé behétor ham goróiya ókkoloré etek ar perecan goríyaré ham yían yá bonnai goríyaré manúic ínoré hamor mazé táito node, nide bade azi zagói. Héndilla ehóno soler. Ruáingar somajor mazé gelde hoó bosór loti óiye de, yían ekkán koumi biyaramor dóilla ógiyé goi. Yían foila kessú maincé cúru goijjé, óite óite koumor oddó foijjonto maincór demakot zehénor mazé yían lagi giyé goi. Ar motto óite óite ehón fura koumor demakot zehénot lagi giyé goi. Ruáingar somajor mazé polisi siyasi goré de, poráleká, ektivist lidar ókkol ín koumi mufador mazé no, zar zar bote tete koumoré nuksan goré de, fucá hamar de, ar ítara beggún koumi gobdar ókkol hén hoi ziyán hoi diyé, yían ehón Ruáinga koumor borbadir sobob boni giyé goi. Ducmon Mog Bormaye sirif yían sail de. Fúnoiya buzóiya bái boin beggúnoré assalamu alaikum.